an·ching grong dake tange name dongode, da·alde jikgipa digipa ra·kuja ong·ode, ching kamang dakemungna, da·al rimchaksoa sangsade angni gitalgipa video-na, unigimin da·alba na·simangna fresh natin taja video-rangko ra·bataijok. Indita bilsirang salrang ong·a na·simangko gronggijaba mija bilsi 2022-ni, da·al 2023-osa na·simangko grongpilna gita man·a, unigimin jeba ong·bo ia nokgimani dakchakanichi, na·simangko grongtaina gita man·jok. Na·simangde chanchionggen ia mandede, ia Mister Tibotde, bacha gimajokai. Jikde dongemingna, nokdang rikeha, bi·sa bisarangko nirike dongjokani. Indiba indake ong·ja, nang·ni Mister Tibotde, nang·ni ripeng Mister Tibotde mo, da·ororode jikgipade ra·kuja, ia chingkamang polimangha, jikmanjana keneming, seng·gnang jikgipa ra·kakali, saksaba bia ka·kali, saksaba engage ka·kali katamo. Unigimin an·chingde indake ong·jana, an·chingde jikmanna kenaina, ambono intamo, aro maina mo, maina population bang·atna, jikgipa ra·eming, jikgipa ra·gija an·chingde janggi tangaina mo. Unigimin jeba ong·bo da·alba na·simangna fresh natin taja video-rangko ra·bataijok, indita bilsirangni ja·man mo mija bilsini, da·al bilsisa anga na·simangna ra·bataijok. Unigimin rimchaksoa, gimikkon je angni video-na re·baa gital manderang, fresh natin taja video-rangko na·simangba nie re·angpabo. Aro da·alde anga na·simangna Garo Hills-ni famous rapper na·simangde bang·batan mitamde ma·sikujenggen, me·chikma me·aparangde, chonchongiparangde ma·sigen, indiba anga na·simangna da·alde introduce ka·atna gita ong·aigen ia singer-ko jekon aganode, an·chingni Garo Hills-ni famous rapper jekon aganode Tiny Kidil. Oh, Tiny Kidi indakgipasa. Tiny Kidi indakgipa gitkosa na·simangna da·alde ra·baenjok. Unigimin ian na·simangni title-o nikgimin gita, gitni title-ko anga aganatna gita nangjanoa, haida mitamnade aganatna nangaba donga ian. Ramatangko re·a indakgipa Tiny Kidi feat Mister Chiem indakgipani. Hai, video-rang mai fresh natin taja video-rangko nikna gita nina gita man·a, an·ching video-ko nimingna golpo joljolainajok. Hai. Yo, ramatangko re·a indakgipa. Ian Tiny Kidi, oh, Tiny Kidi, oish. Mandin cute ong·aba mo, ine aganeba. Aro bide Garo sude bini lyrics-rang gitade angade ga·suede nikjenga da·o dipete, maina bini kattarangde tip top ong·are. Da·oba ia gitoba anga bini kattarangko ga·sue nikantamo bini ringgipako mo, maiba indakgipa mirimna, maiba indakgipako intao knaigen. Mande cute ong·a, ia mandede cute ong·a, unigimin biaba bang·a gitrangko ringa na·simang nikaba nikkujengenma, maina ka·o nange indakgipa Enos baksa aro Salnang baksa ringa. Unigimin jeba ong·bo, anga agre introduce ka·na nangjawa na·simang gimikan ma·sia biko aro biaba saksa famous rapper-sa mo unigimin. Hai, cute, cute, cutie, cutie happening sakgni ian. Oh. You got the wave, boy. Chinga ramatangko re·a. Da·alde raja jea gipin iamko pe·a. Chinga miksongako am·aona maina ka·tongkama. Chinga miksongako am·aona maina ka·tongkama. Chinga ramatangko re·a. Da·alde raja jea gipin iamko pe·a. Chinga miksongako am·aona maina ka·tongkama. Chinga miksongako am·aona. Unigimin bisongni ramatangko re·ana, miksongatangko re·ana na·simang gisik sanabena. Unigimin manderangko bang·batan noamona adi jawani dakam dakdoanaba mikbu biama niming. Angaba chide mikbuade mikbujokming. An·tangni ong·e nikijakosa, ong·e nikija aganoming na·a mikbuade ong·jaming. Dakbo na·simang mikbua donaride mo daknaia. Na·simangni chanchiakon chanchi ong·rikaribo na·simangba mo. Angaba angni chanchiko ong·rikaina. Unigimin angaba angni ramako re·na, na·songba na·simangni ramako re·bo ia gito agana gita mo. Unigimin ong·gijakosa ong·ja ine aganpachim ta·rang ia button-ko teke golpoatna nanggenagi agre. Ong·ode, namama krama krajama. Comment ka·ate nibo. Ye maina mo, unigimin mandari cute cute sakgni cute ong·a, singer sakgni mo Mister Chiem indakgipa cute ong·a, Mister Chiem ong·a niko. Unigimin gipin jatsako, unigimin hai an·ching agre betbet damjana, unigimin betbetako knana na·simang ia inona re·baa, betbetako knana sikjaode, maina kono ong·jaba chakchike knaiming re·angaibo, hai nikuna. Let me go well, aba mero para tati sokyo. Hai no mo child kero bau ko thoma bagayo. Bakle khade na ga some cannibal. Well, give me the mic, I'm ready to spit bars, flammable. TikTok brother na, you're so cute, cute happening, cute. Maiki agangen bide Garode man·jengna bodo konde anga nang·na. Hindi se mo, Hindi se bolega. आप भी cute है, इतना अच्छा गाता है ना. Oh, chup, jangjade aganan. Cute, cute happening ine aganan, cute happening ine aganan, mister, आप वो beard नहीं ना, मेरे तरह beard नहीं है, mustache नहीं है, इसलिए आपको cute ही बोल सकेगा, handsome नहीं बोल सकेगा। आप इतना अच्छा तो गाता है, देखिएगा, और गर्न त गरिरहेको छु मैले सङ्घर्ष, चिजी मुजी केही नगरी अरूलाई जज गर्न। त्यही पनि हार मान्ने छैन मैले अहिलेसम्म मेरो अगाडि पछाडि बोक्ने जाँदा तँलाई fuck sign ल। नेवारको छोरो हुँ म, डराउन कसैसँग, representing Shillong city अनि नेपाली धर्म। गरेर switch मेरा flow अब हिन्दी में, जान ले लूंगा तेरा अगर पुकारा चीनी रे। हक से बोला है मैंने, comment में हक। Tip top mo, tip top brother, you're maiba rapper, rap-ba mo nang·ni rap-rangba tip top ong·a, ga·su nikaha. Unigimin angaba indakirang rapper ong·nasa sikachim, dakgipa maidake chola da·okta ra·oba fit ong·arako, da·o ra·a cholaba fit ong·arako, oversize ong·akon ra·en ganmanchipja, unigiminsa chola oversize dongjani giminsa, da·ona kingkingba rapper ong·na man·jenga, unigimin jeba ong·bo overall ga·suenga bini video, unigimin ade Tinynini ring·ako knana sikengjok, ia Tiny KD napani ia side donggipani, unigimin na·simang biko ma·sitokaba gimikan haida sabrangde ma·sijenggen, kuchuma gudiparangde da·o angni video-ko nigiparang, unigimin jeba ong·bo ma·sibo re·angbo bisongni video-chiba anga ka·mao link on·atenga, re·angimona subscribe, tapa tap subscribe ka·ibabo angni agano agitamo. Hai nikuna. तेरे तेरे जैसे इंसान के लिए रेसिज्म नहीं है ये। I've got big dreams, great vision in front of me. आंखें छोटा मेरा, फिर भी दिल है मेरा हिंदुस्तानी। Slowly, slowly I spit on the mic. When it comes to rhymes, ain't nobody sick as this guy. Not a chain smoker, love the way I see my life. Like you puff the cigarette, I be smoking the mic, yeah. Chinga ramatangko re·a, da·alde ra·jajaia. Aro ia part-ko ga·su nikamo, chinga ramatangko re·a, pilaka ga·sulia brother ba, ramramja sing·bone, mai ong·jok ia pornangba, unigimin hai hai nikuna, nikuna bini part-ko knana sikengjok ade. Gipin iamko pe·a, chinga miksongako am·ao, na maina ka·tongkama, cha miksongako am·ao, na maina ka·tongkama, chinga ramatangko re·a, da·alde ra·jajaia, gipin iamko pe·a, chinga miksongako am·ao, na maina ka- Tip top kattarangde tikan dongaba maiko agangen aro da·o knakuba bini rap-ko are kna man·jok, na·simangsa knakujengen, unigimin na·simangba angni bepet agre bini kattarangko ga·sue knana sikode ka·machi na·simangna link on·atenga description ka·machi mo angni ka·machi, ua angni video-ni ka·machisaba. Na·song ong·gija chanchia tet. Tongkama, cha miksongako am·ao, na maina ka·tongkama. Na·a gipinko mikbuenga, an·tangna chanchijaenga, dake dakche dongaiora, na·a maiko ma·tapenga. Gipin re·angengjok, miksongako am·angengjok, ukuni rikari maina mikron dal·e rorikengjok, kamtangko dakpabo. Nikjok aganaba bini kattade tip top, gipin ong·de chuaengjokna, an·chingde chuna man·jaengana, maina mikburikena, unigimin bia aganengamo, sakgipinko mikbuari dongna bijok, unigimin angko oba manderang bia, na·ade dapile mikbuadi, sakgipinrangnaba, mikbuade mikbujamang, da·oba agan kuegen kare mikbuade mikbujamang, aba an·tangni ramakosa re·achim da·nang, ong·e nikja, ong·e nikja aganomang, namnikakode namnik aganaro bangamo, namijako namija aganaromang da·nang, nongba ong·gija chanchiaro angko, unigimin hai nikuna bini katta tip top da na·simang knarikengaba, hai nikubo. Jaraptange dongna bijok sani sani jok, sale kamangengjok bonjok, menise jakpongpil, rimene rikengjok, ua sale nang·ade, na padujok wajok, na·a tangkako babi sangako gisikko chanchiama, dakagri kamtangko na·a salko wanching machiama, sokpile namgijani gisik ka·tong wachiama, diabolni gisik sama kaketara machiama. Nirikote, amrikote, uiragen roke tale, tomtom dongpaakoba, bingbangata agane tole, biting biting dapaoba dona am·a kisong gale, dipa roke nebo da·ode ka·manjak ong·a bilgong male, manjoa ga·akatna re·angako bingbangate, tetoni mirimsana galataigen jingjangate, manjoba. Mojakoni mirimsana galataigen jingjangate, ia favorite, ia angni favorite line ong·a. Mo, unigimin an·chingde dal·e ra·nabe, mandede mai, da·o an·ching mi cha·o stapa, dakisa stapa, unigimin jaksuatimang galataibo ong·aijok, sakgipinni mitakade ong·aijok, bonaijok. Unigimin bia ikosa agane miksonge ring·aro ikosa sakgipinni mikbuana aro sakgipinko maina mikbujae donga unigimin. Unigimin na·simangna da·ode ong·jok anga bini video-rangko na·simangna mesokatjok, unigimin da·ode ka·machi ra·emon na·simang angni bepet agre knana sikode anga na·simangna link on·atenga. Sarlantin anga video-rangni link on·atongaba, unigimin hai on·tisa knakuna. Ong·katbana da·o miting chingjangate, miksongamna sokahaode nigen uko dingtangate. Dongen agane botni chone anga katta bang·e bang·e nidikgiparangna janggi tange mesokagen sake ribang matuk chile anga re·angko gicharenge, ang re·angako manjonina na. Unigimin dongtong video-de maiko agangen video-de lyrics da aganaba Tiny KD-ni video-rangde bini lyrics-rangde tip top ong·a, mandeba cute ong·a, handsome-de agana man·ja, bikoba cute ong·a, maina an·ching dake ku·simang dikja, ku·simang dikgiparangkosa handsome ine aganaia angade. Unigimin ku·simang dikgipa bore cute ong·a, nisan cute ong·a, inesa agana man·aigen mo. Unigimin na·simangna aganeba bini video-ko, full video-ko angni bepet agre knana sikode katta ga·sua. Bi·saba indake bi·saba knana kra·a, indake dal·gipaba knana nama, bini gita tip top ong·aia unigimin. Unigimin iade mix mo basijamo, dangde ong·jaba, de. Gipinrangni gita dake ring·jaba bide. Dal·indiskongoba knana namare, indikongoba da knana namare bini gita. Unigimin motivation-rangba ong·a bini gitarangko knade mo, maina biaba an·tangni life-kosa ring·a. Unigimin jeba ong·bo rapper-rangde indakesa ong·na nanga. Unigimin maiko agangen overall brother आपका Mister CM और Tiny KD na·songmani video full tip top. Kesa bataigana, o tip top ine agana man·enok, nigi gegini tip top, unigimin da·alade iasa, unigimin una bati ga·suko, ga·sugijako niksona sikode, subscribe ka·bo, follow ka·bo, Instagram-o, Facebook-o, na·simangba ka·na sikode, ka·na sikode, ka·na sikja, na·simangni ska, na·simangni phone, na·simangni mobile, na·simangni Tata Pay, na·simangni gimikan angni jumaming, nungja angni bepetari, da·alba somaiko ia taino, next time an·ching grongtaige, tangi name dongode, da·okta jikgipa digipa ra·kuja ong·ode, chingka manga dakemungna, da·alade donenok an·ching next video grongtaigenok.